amasan Eagle Channel vezo se kahin lemin ahi. Video masa alchun Israel gam ahung ki bol to dan in a tawin. Dunia hi Israel in independence ahin Muzova galetol boina na to ho ihin seidu ahi. Dunia iseidu ho hi video masapa anave khalo lai hon na het thim thailo mai theidu ahi zein anoya description na link akikoyin nanavet zing theu ahi e. Video masal chun Israel te history a kon Jerusalem hi Israel te capital leng David khanglai pe a kon anahi ta dan le Israel te dia Jerusalem apoimo dan in a seyun chule British ten First World War galpi khatna a umlaya Jews ho koma Palestine gama Jewish state pi iding promise anabol thu ule Second World War leisit galpi nina kichaya 1948 na United Nation in Palestine gam Jewish le Arab Palestine ho anahop hen pe thu ho in a seyun Tukit le Israel in 14 May 1948 a Israel independence aphon do zo sotlowa Arab gam hon gal abol khum paizing thu u le hichi gala Palestine map akikhel dan thu hi achomlam ta in seitawin ahi Tun aban sobin Second Arab-Israel War of 1956 or the Suez Canal Crisis kiti boina anasay panute. Suez Canal Crisis Second Arab-Israel War of 1956 Suez Canal kiti hi Mediterranean Sea le Red Sea kizop matto nadia tui lampi ti chu kongpi hozong kitol thei nadia tui lam kisema ahi. Hitihi 1850 BCE tun Egyptian Pharaoh Senusret III in Anapanin Atzainan August 1869 in France diplomat Ferdinand de Lesseps Lamkainan Chaithing ahung hi in Hondo ahung hitan ahi Hichi Suez Canal kibol kisim sunghi kum 150 alunin ahi Ipizia hiti Suez Canal hi hiti poimo aham iti le Suez Canal kisim do masanga chu west to east ki kopto nadia hi alha lutzia ahi ahin Suez Canal ahung kisim do apat na hi nikho tamlowa west to east sungjing theo ahitai hitizi ahi France le British in Suez Canal hi control abol jingthona ahi ahin British sipai hon 1956 in Suez Canal ahin dal hatawin ahile ahin dal ha zowu sotlowin Egypt President Abdul Nasser in July 1956 in Suez Canal hi nationalize ahin bolin control ahin boltan ahi First Arab-Israel War chu British le France hon Israel apan pi ziova alalu ahi zia phula nan western country le eastern country ho trade route chu Egypt min ahin khatan tan ahi Egypt min Suez Canal ahin khatan phatnin 29 October 1956 in Britain France le Israel kithon Egypt gal anabol khumun ahi hichi gal chu Second Arab-Israel War akitin ahi Soviet Union in Egypt ahin panpi phatnin US in kichamna ahin simtan ahile British France le Israel in asipai ho anung toldo tawin ahi hichi Suez Canal gala patna hi Cold War kiti chu kipana European gum British France ho thanei na kichaya US le Soviet Union superpower hung kipana ahitai June War 6-Day War Third Arab-Israel War of 1967 Third Arab-Israel War hi tui water zea hungkipana ahi 1960 in Negev Desert neldi gama lowball theina din Israel in Galilee di Lakon Cannal tuilam asimtan ahi hichi Cannal tuilam chun Syria control nanoya Golan Heights ahopa ahi Syria in ahinzadatan hichi tuilam suboy na din dam ahin tingtan ahi hiti a Syria ahungcha phachun Egypt minjong South Israel lam Gulf of Agaba le Red Sea ki kom tona Straits of Tyran kiti chu kongpi len ta mangcha in ahin khatan tan ahi hichi Egypt le Syria chalo dan hi gal umkit ding ahi ti chu Israel te hin ahemasatawin asipai ho akigon tup sel sa atan ahi
Egypt President Abdul Nasserin 28 May tun Israel galpi ki bol humding hichichu Israel state ki China destruction hiditai tin anasayin ahi. Soviet Union na kona galmancha vanleng tank hile tamta supply amuzi ahi kisungta Egypt President pa hi holima ahi. Israel tehin Egypt, Syria le Jordan te kigudan avel hasingun June 4 ni in Israel Prime Minister Eshkol Lamkainan Israel Cabinet ho akiho homun Egypt min galbol humdi ti a agi izin keo hi except a bolun Tuti chun June 5, 1967 zingka mata in Israel Air Force hon Egypt Air Base van leng tamta aga kapsitawin ahi. Egypt min Soviet sim van leng bomber akito ho zo si zong akap sit pi kamtawin ahi. Israel te gel dana chu Egypt te van leng akisu sit pi zo le Jordan le Syria te achu abaisa ahiti ahi. Hiti chun Egypt te van leng zani le som nga val akap sit pi uvin van leng tol hot zathum le som nga tabang athiin mi tampi akitong khavin ahi. Israel te van leng som na ko akap hla pi un ahi. Israel in Egypt van leng zo si asu sit pi zovin Jordan le Syria te air base aga bom pai kitnun ahi. Iran in van leng Arab gam ho Kithopedia ahin sol ho seasong Israel Air Force hon akap sit pi su kay tawin ahi. Hiti chun Israel in van chung lam chu ama ho control absolute air supremacy nanuhin akoitan ahi. Hiti chun third Arab Israel war chu akipantan ahi. Hiti chun Arab gam Egypt Jordan, Syria, supported by Saudi Arabia, Iraq, Kuwait, Algeria le Muslim gam chum ho ahung kithovin, Israel gal ahin bol humtavin, chuti chun achom lama seidin, nigub 6 days akido zovun Israel gal zona achangkitan ahi. West Bank, Jordan akonin ala piin, Golan Heights, Syria akonin ala piin, Sinai Peninsula, Egypt akon ala piin ahi. Palestine gam apumpi in ahin lo humtan ahi. Israel government in West Bank le Golan Heights gam ato pha nun settlement ho Bank Jewish ho chen nadi West Bank nga ahin sapantawin chuti chun Israel mi gam chom ma ho akitol lut tawin ahi. Israel government hin West Bank kiti hu apompovin ama ho hin Judea le Samaria gama apomu ahi. West Bank hu Israel gam mong nga agel zi uwahi Jewish hon lodim ding ti ahivin ahi. Alangkhat na Palestine mi West Bank nga cheng ho hin Palestine state muding kinem ta a ahi zi un Israel na to apom theipo vin aphat se ile akiboy zing tawin ahi. UN in Israel land occupation hi nasata in dem na anayin hiti Israel tilbol hin Israel le Palestine ho kika a chamna peace ai tiin hin polut ponte ti adem na aneyo ahi. Ahin la Israel hin West Bank kiti hu Judea le Samaria ti a apomu ahi ze in UN in ipi seile don se in anaypon a settlement bolu angadi povin ahi. Israel mi gam chom ma hung ho chu a chen lut sa un ahi. A history event le Israel panpi na hilovin Israelin 6 days war gala chu West Bank hu alohum ahi zi ahi ama ho gam ahitai ti a claim a bol the now tha anei uvin ahi. Kalchu Israelin anulel hile Arab hon Israel gam alohum chu anungpi lo hil diu ahi ti Israel ten ahet nu ahi. 1978 in US President Jimmy Carter lamkainan Egypt Prime Minister Anwar Sadat le Israel Prime Minister Menachem Beginin Permanent Peace Agreement kinokto na ananelhonin hiti kinokto na chu Camp David Accord akitiin ahi. Egypt le Israel Prime Minister Sadat le Beginin Nobel Peace Prize zong anasangthonin ahi. Hiti kinokto na chu ahi le Israelin Sinai Peninsula Egypt anungpiin Israelin Swiss Cannal amankit thei ta ding chule Egypt min Israel independent recognize abolin ahi. Egypt hi Arab country la a Israel independence recognize bol masapen ahitan ahi.
Hichi Camp David Accord kinupto na kibol hin. Arab gam ho asulung hang the in 1979 in Egypt hi Arab League nga kon anodo ovin chule 1981 in Egypt Prime Minister Sadat chu anakap di tawin ahi. Ahin hichi kinupto na akon na hi Israel Arab boina kiti talova Israel le Palestine ho boina hung kiti pana ahitai. 1987 na Palestine hon Israel akupen ho chunga kiphin na ahin pantawin Israel sipai ho to ahung kinoto pantawin ahi. Hichi kiphin na hi Palestine hon first intifada ativin ahi. Hichu English a first uprising tina ahi. Hichi uprising ako na hi Hamas kiti group hungpot doa ahi. Hamas kiti ho hi Palestine Sunni Islamic Fundamentalist Organization ahi vin ahi. Atuble adoy penu chu Palestine mite Israel occupation akon liberate jamflat sa ading ti ahi. 1993 Israel le PLO kiti Palestinian Liberation Organization lamkai Yasser Arafat le Israel Prime Minister Yitzhak Rabinin American President Bill Clinton lamkai na in peace agreement sign abolun hichi kichamna chu Oslo Accord akitin ahi. Hichi kinupto na guna chun Israel in pelo hi Palestine ti chu West Bank le Gaza Strip Authority ahi ti hetpe na aneyun PLO in Israel independence recognized abolun ahi. 1994 chun hichi Oslo Accord kinupto na a soikai Egypt le Israel Prime Minister teni Nobel Peace Prize pe ahi gel kitlonin ahi. 1995 in Israel le PLO hon Washington DC a kinupto na soy akai kitnun hichi kinupto na guna chun West Bank hi 3 sections a ahyanun khatna area a hi 18% of West Bank area ahi Palestine mi ho chenamun ahi hichi mun hi PLO hon full control abol diu ahi anina Area B hi 22% of West Bank area ahi. Area B ahi PLO hon government affirm diu ahi a security chu Israel sipai ho hiding ahi. Athumna Area C hi 60% of West Bank area ahi. Hichi Area C hi fully Israel control nanuya umding ahi. Hichi Oslo Accord hi Israelis ho le Palestinians hon nasata a oppose abolun Israel Prime Minister Yitzhak Rabin to Israel ultra nationalist hon anathalo kitnun ahi. Ahin chomkhat zovin Jerusalem thu le Palestinian refugee ho chunga Israel le PLO ho ahung boy pankitnun ahi. Israel in Palestine refugee ho ahung kinung le diu aphat sa lo ahi. Azi chu Palestine ho atam chanuwa Israel security threat linche ahi ti Israel hon ahe ji o ahi. 2002 uprising ahin pan kitnun Hamas ho lamkai na in suicide bomb Palestinian hon ahin mangpan tawin ahile 2002 in Israel in suicide bombing ho akon given bit thainadin wall dai West Bank ahin kai tawin ahi Israel ho chen namun ho dai sang ta a aki kai hum uvin muntina checkpost ahin koi tawin ahi Hichu Israel government in terrorist akon given bitnadia gibol ahi ativin ahin International Court of Justice in Israel thilbol hi condemn abolin ahi ahin Israel in athilbol angadi pon ahi azi chu Israel government adia chu agamle amite bitna chu first priority apiu ahi 2006 in Hamas hon Gaza a government ahin sim tawin power ahin choi choyun Hamas hon Israel rocket na ahin kap paitawin ahi Israel in zong ale thu nan Gaza a in tampi bom mangchan anasuse uvin ahi Hamas hon Israel rocket na akap na banuwa second uprising a suicide bomb chu atamzo Hamas ho bol ahi ze a 2007 a chu US Canada EU Australia le Japan in terrorist group ahi ve tin anaphongdo un ahi 2021 Israel Palestine ki boina May 6 soon Israel Supreme Court in Palestinian families ho East Jerusalem ma kon Sheikh Zara Al Cheng family group ho chen na eviction ahin bolin ahi le Palestinian hon ethnic cleansing racial eviction ahi tin na sata in ahung ki phintawin ahi le athu hi ahung sang the tan ahi
Hichi a ihet diwade chu Palestine family ho chu apu apa khanga alcheng ahi bangwa chu inmun legal paper anei logo ahi. Cuez hon hoita a legal paper aneu ahi. 1875 laya arep ho a kon anikicho now property lekha ananeu ahi. Chukit le May 7, 2021 chun Israel police hon Al-Aqsa Mosque abulu un ahi. Al-Aqsa Mosque hi Muslim hodia third holy place ahi in. Judaism hodia Temple Mount umna ahi zein ama hodia zong holy place khat hikitna ahi. Palestinian hon song le petrol bomb ho a Israel sipai ho ase zi un Israel police hon tear gas rubber bullet le stun grenades ho amongsa oven ahi 10 May in Hamas hon Israel army ho temple le Sheikh Zara Dalhadin gina ahung neun ahi Azan zanin Israel gama rocket 1000 wal ahin kap tawin ahi Israel Army IDF Israel Defense Force hon Hamas te rocket atamzo Iron Dome kiti anti-rocket mangchain van laizola Hamas te rocket ho chu akap thapi uvin ahi Israelin ale thu payun bom tampi Gaza a Hamas ho umna ahi ati namun ho aban bombun Qatar sponsored Al Jazeera le associated buildings on agabomun ahi. Milham tampi athivin ahi. UN in Israel in civil population umnala bom atha hum hi themo achan na thu u apongda un ahin Israel in Gaza mipi ho information kipi masa a bom ki bola ahi chikit le Hamas terrorist ho hin milham ho hi human shila amanzi uva milham thikha ahi ativin Hamas ho athemo uvin ahi ahin US le international organization ho hatau nazalin Israel in Gaza a agalbol anga in galchu akichai kitan ahi tukum 2022 a Israel le Palestine ki ka boina na vevte Israel le Palestine ho ki ka boina ahung sodo kitan hichi boina hi ipiti hungkipan ham iti le akhadna terrorist attack on Israeli citizen Tukum 2022 March le April ki ka sungchu terrorist attack hi munli a Israel gamsunga ana umen Israel mi somli in thin anantu in ahi hichi terrorist attack ki bol hi US Secretary General Anthony Blinken in Israel ahung visit laita ahi Anthony Blinken hin Arab gamli ho UAE Egypt, Bahrain le Morocco Foreign Minister le Israel Foreign Minister pato conference meeting Nadia Israel hung ahi. Hichi meeting daylo na a terrorist attack gibol hitinga ginmo ahi. Alangkhan ha Israel attack gibol hi ISIS hon keho bol ahi 18 kipondo na aniyun ahi. Anina police tactics. Israel intelligence ho akona mithat ho hi atamzo janin kiti West Bank akon hong kipan ahi danu hedo ahi nabana ISIS active members ho hi somni somthum tabang West Bank a umveti ahi do phanun Israel police hon janin le West Bank tamve pi raid operation abolun terrorist hidia ginmo mi somthum bal amanun terrorist hidia ginmo mi somni lako lam hil akabli tawin ahi hichi athi hol a chu nupi ni golthang chapang khat le doctor khat zong apanji uwahi Palestine hon mitham zong na that uve ti a na sata a hung ki phinuwa ahi Israel police hon self defense a ki that ahi ve ativin ahi athumna holy month free religion ti chu Christian Jews le Islam ho adia nikho poimo ta hichi thlasunga hi kisutu a ahi hichi ho chu Christian ho dia Good Friday Easter Sunday Islam ho dia Ramadan ahi in Jews ho dia Passover akiti in ahi Jews ho le Muslim ho dia tu a Mount Temple kiti hu munthing ahi che kinin ahi Muslim ho hin Ramadan phat hile Al-Aqsa Mosque a hu tawna agaman ziu ahi hichi terrorist attack zi ahi Israel police hon gate tampi akha na banuwa security khauta a abolule Muslim ho adei bangwa temple mauna tawna anei thei tapovin ahi hichu akiphin na zi u khat ahi hichi point thum ise ho zi uwa hi athangpi a aboina hungki pankitna ahi
Israel sipai hon mipi ki phinna hinpan hidia agin mo ho Palestine mi zakhat le som nga tabang amanun ahi hichi ka la chun Hamas ki ti hon hichi mipi ki phinna hi advantage phat limchang sa in mipi ho ahin til do be kinun Israel government zong ahin gi pankit tawin ahi Hamas hon Israel government koma kahungdiu ahi we are coming tin ahin gi un ahi le Israel government in hungun we are ready tin anadon bunun ahi Eagle channel Thadou-Kuki viewers ho jo se koma ki pathu kahin phonge ka ki pa e